evro ma qezaya Amedê pîrandı dewa dîreyê de. Bireysel niye ben? Fakat insan olma bireysel yaşamış ben mümkün yok. Ya, tonçima yanlış düşmüş ben. Ay wext toz kerdin rê şima piyakin? Wî maşîn dierzê we girotîn, ma îzim we girotîn, dêr kura ma ardinî, ma çarî we girotînî, ma rez viraştinî. Şunu hebe heyvun tu ez? والله أنا قهوتي هي لعبة. Sew nestê? يا زرا دستي لعب ناس. Xişniya bizî. يوم من قاعد يتشال عب نيل.